Kanta ne pu ing nobena king mayap a pastul. Ing Ginu yang pastul ku, yang mangapnu king kakulangan ku kapilan man, e ku kagisanan, uling sablang kayaman ibatan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, ikang pepakit king dalan papunta king Ibpa. Ginu, pakalulu. Ginung Jesus, king ikang minye kekami king pamamatula ning katutuan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ika ing mayap a pastul a tataid kekami king alang anggang bie, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. At potang datang ne ing pamuntuk a pastul. Mipagkaluban na kayu king korona ning ligayang e kumupas kapilan man. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Karin pastulan a malabung, karin aku bibili. King lele ning danum a makasngo, karin aku tatarian. Ing kaladua ku, karin ne pakasngawan. Antabayanan na ku king daklat ning kabanalan, alang-alang king lagyu ning banal. Dumalan ku man karing libis a mapanganib, ala kung pikakarugan a sagkul. Uling atin ka, atiu ka king siping ku. Ing pamarug mu't tukud, ila ring babie sikanan lub kanaku. Isasadya me ing lamesa king arapan ku, king mismung tatangalan da ring kasalan ku. Ing buntuk ku linyan me king laru, at Ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Panalangin. O mayap a pastul ning kawan mi, ingatan, pakanan at panwalu me ing pinili mung balayan, at ing bukud mung aduan, yapin ing ibili mi ing kapanaligan mi, king malugud mung kalingapan. Misasadya kang lamesa para kekami, at lalanyan mu kami king Banal a Espiritu mu. Gawan mu kaming pane pasalamat para karing sablang kalam mu, o talapangabus ning yatu, a mabibie at magari kambe ning Ibpa, ampo ning Banal a Espiritu, ngeni at king alang angga. Amen. Amen. Antipona, at potang datang ne ing pamuntuk a pastul. Mipagkaluban na kayu king korona ning ligayang e kumupas kapilan man. Pamamasa. Ing katutuan sasabian ku kekayu, ing lulub king kural da ring tupa a e daralan king pasbul, nune king aliwang paralan. Ing taung ita, mapanako ya at tulisan. Oneng ing lulub king pasbul, ya ing pastul da ring tupa, ya ing bubuklatanan na ning bante pasbul. Pakiramdaman da ring tupa ing siwala na, kabang ausan na la king lagyu ra, at panimunan na la king paglual da. At nung alwal na na la ngan, manimuna ya karela, at tukyan de ring tupa, uling balu re ing siwala na. Oneng e re tukyan ing aliwang tau, nune takasan de, uling e re balu siwala ing aliwang tau. Sinabi neng Jesus iting talimhaga karela, oneng e ra intindian ing buri nang sabian. Inya pasibayu nang sinabing Jesus karela, ing katutuan sasabian ku kekayu, aku ing pasbul na ning kural da ring tupa. Mapanako la at tulisan ding sablang dinatang makauna kanaku. Oneng ding tupa, e da la pekiramdaman. Aku ing pasbul. Miligtas ya ing ninuman lungub king kapamilatan ku. Malaya yang lungub at lual, at makatagpu yang pastulan. Daratang ing mapanako, ba ya mung manako, makamate at manyira. Dinatang ku, balang mikabie-bie a labis-labis. Ditak pumakuya da katahimikan. Panalangin king kaduang aldo. O Dios a Ibpa mi, pasalamatan da ka king pamamie mu kekami king Anak mung i Jesus, anting mayap ming pastul. Aduan mi keka ing isundu na ke sanang lilingapan, isundu nong panintunan ding malilili, bira na la sugat ding menasakit, pakayapan no ring misalunan, ingatan no sana ring masikan at masanting pamikakatawan, at tipunan ring sabla king kekang e pasabing lugud, bang mika metung mung kawan lalam ning metung mung pastul, i Jesucristo. Pane mi ya sanang akit dalanan ring mesanang paglugud naman lingap na king Ginu. Mayap a pastul a minaus kari Simon at Andres, Juan at Tiago, ban maging magliligo ding tau. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul a minaus kang Levi at alapan ing ilbis, ban maging talatuki mu. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul a mengawang alak king danum king Cana. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul a pekayap karing masakit. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul a menabi karing marok a espiritu. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul a pepakan karing 5,000 katau kapamilatan ning aduang asan at limang tinape. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul a mamaus karing sablang kababayatnan, ban dinan lang kasngawan. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul, mayan at apaud at mababalug. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul, mipaku king metung a krus. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul, mapamintu anggana king kamatayan. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul, mete at mikutkut. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul, mitalakad king templo ning katawan mu kilub ning atlung aldo. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul, sinubling mebie king katlung aldo. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul, a pepakit karing disipulu mu kaybat mung sinubling mebie. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. mayap a pastul a makasadyang mate para king kawan mu. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul a makibalu king lagyu ring balang tupa mu. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul a makibalu king Ibpa at balu na naman ning Ibpa. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul a manintung karing balang malililing tupa. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul a magligtas karing tupa mu ibat karing mabangis a asung gubat. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul a magbante at maglualu karing tupa mu. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul a makiramdam karing panalangin ning kawan mu. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul a kakatmu karing bie mi king kamu at ganaka mu. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul a menatili kayabe ring disipulo 40 aldo kaybat ning pangasubli mung mebie. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul a pepaitas banua papunta king Ibpa tamu. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul a misadyang lugal para kekami king kayarian ning banua. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Mayap a pastul a datang pasibayu king kawakasan ning panaun, bang mukum karing mabie ampong mengamate. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Ban lingapan mi la ring metung at metung. Ginu, saupan mu kami. Ban pakanan mi la ring danupan. Ginu, saupan mu kami. Ban painuman mi la ring kakau. Ginu, saupan mu kami. Ban lingapan mi la ring alang pibale-bale. Ginu, saupan mu kami. Ban paimalanan mi la ring lubas. Ginu, saupan mu kami. Ban lingapan mi la ring masakit. Ginu, saupan mu kami. Ban dalawan mi la ring atyu king sukulan. Ginu, saupan mu kami. Ban tarian mi la pabalik keka ring malililing mung tupa. Ginu, saupan mu kami. Ban pamatulan mi la ring malungkut. Ginu, saupan mu kami. Ban ampunan mi la ring meulila. Ginu, saupan mu kami. Ban damayan mi la ring kematen. Ginu, saupan mu kami. Ban ipanlualu mi la ring mayayalipit. Ginu, saupan mu kami. Ban larinan mi ing perwisyu ring kasalanan mi. Ginu, saupan mu kami. Ban dakayanan mi la ring pakakalulu. Ginu, saupan mu kami. Ban gamitan mi la ring kagiwan mi king pamanyuyu karing aliwa. Ginu, saupan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Ikabus mu kami, O Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Manalangin tamu. O mayap a pastul, alang patna meng lilingapan ing kawan mu, at balu mu ing sabla ming pamangailangan na. Ing pamarugat tukud mu, ingatan at antabayanan da kami sanang parati king sablang kaligaligan niting bie mi. O mayap a pastul, ganakan mu kami king e mabilang-bilang a pakalulu mu. Iyabe mu kami karing pepanuan ning Ibpa mu, at iligtas mu kami king oras ning kapagsubukan. O Talapangabus ning yatu, a mabibie ampong magari kambe ning Ibpa at ning Banal a Espiritu, ngeni at king alang angga. Amen. Ing maulang pastul ning kawan, king kapamilatan ning daya na a mitatak king alang anggang tipan, panuanan at ingatan na katamu sana. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Antimurin, kapasalamatan da ring kaparokya tamu ning Barangay San Antonio, Barangay Captain Arman Maniago Nugid and Council, Fiesta Committee, Batch 73, Mr. Ricardo Buchu, Mr. and Mrs. Constancio Maniago, Mr. and Mrs. Modesto Buchu, Mr. and Mrs. Jerry Liwanag, Mrs. Blanca Cruz and kids, Mr. Michael Sikat, Mrs. Sanji Reyes, Mr. Aristotel Ramirez, Mr. and Mrs. Modesto Buchu, Severino Kobe Pineda, Mr. Michael Sikat, Mr. and Mrs. Constancio Buchu, Mr. and Mrs. Violeta Garcia, Mr. and Mrs. Arturo Dichitan, kambe ra pu ring karelang pamilya. Antimurin ing kapasalamatan da reng Legion of Mary, Linda Mercado, Ruby Rosa Rodriguez, Epifania Carreon, Eduardo Fernandez, Francisca Baraceros, Milagros Beroy, Dominga Bondoc, Avelina Acosta, Gloria Matic, Paulette Galang, Jesus Mercado, Delia Arceo, Leticia Pineda, Cynthia Rivera, Rosalina Buchu, Agnes Tagura, Mercedes Pineda, Isabel Cunanan, Ana Marie Quizon, Yolanda Nakpil, Lilia David, Modesta de los Santos. Kapasalamatan nang Sita Celis, Erwin Dizon. Special intention nang Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Norin Mendoza, Juanita Abelos, kambe ra pu ring karelang pamilya. Para king safe travel nang George Manalo, para king quick recovery nang Adam Primo Antonio. Iyabe taya naman pu karing kekatang panalangin ing kaladua nang Luciana Gopez, a kasalukuyang makaburul king Block 111, Barangay Potrero, Bulaon Resettlement, City of San Fernando. King alang anggang kapaynawan da ring kaladua da ri Leonor, Noli, Edwin, Francisca, Nicomedes, Maria Ermida, Arsenio, Apolonia, Emerito, Javier, Cipriano, Basilia, Lydia, Jesus, Zoilo, Lourdes, Antonio, Severina, Rafael, Maria, at Apolonio. Talakad ta pu ngeni at makiabe king pamuklat a dalit. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti murin. Kapatad, isundu taya ing kekatang kapagmasusyan king kapagsadyan king kafiesta nang San Antonio, kaniting kadua nang aldo ning kekatang Triduo. At isundu taya naman ing Parish Week celebration kapamilatan ning kaduang aldo na ning kekatamung pamibayu karing miyayaliwang kasuyuan king parokya. Para ngening aldo a iti, ring kekatamung Legion of Mary 1 and 2, ila ring kekatamung ibayu king karelang kasuyuan king parokya, karing masakit at karing mipaimburisan. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu, pakalulu, pakalulu. Ginu, pakalulu, pakalulu, pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, balikdan mu kami ikeng kekang anak. Kapamilatan ding sakripisyung aduan ning Kuaresma, saupan mu ke sanang dagul king pamagnasa keka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ing Ginu nganang migsalita, Mengari ing kakung amanu king yelu at uran, a mababaldug ibat king banua, ban ing yatu diligan ya. Patubuan nang tanaman at munye bining tatanam at pamangan. Makanyan ing malyari king amanu kung sasabian, E magbalik kanakung daralan, o e tiparan ing buri kung keyang daptan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ibat king sabla rang problema, ing Dios kakabus no ring taung makatuliran. Ibat king sabla rang problema, ing Dios kakabus no ring taung makatuliran. Parangalan ye kambe ku ing Ginu, miabe-abe tayang purian ing keyang lagyu. Menigapu ku king Ginu at pekibatan na ku, karing sablang takut ku, linigtas na ku. Ibat king sabla rang problema, ing Dios kakabus no ring taung makatuliran. Lumawe kayu keya at tumula kayu, at e ko mipakarine. Ing taung maliligalig king Ginu minaus ya, at iya pekiramdaman ne king sablang dusa na kinabus ne. Ibat king sabla rang problema, ing Dios kakabus no ring taung makatuliran. Lalawan na la at ingatan ning Ginu ring matulid, at karelang sainsing keyang pakiramdaman. Dapot malulam yang lupa na karing taung darapat pamikasala, at keya lang lipulan bang makalingwan la. Ibat king sabla rang problema, ing Dios kakabus no ring taung makatuliran. Neng mamaus la ring taung matulid, pakiramdaman no ning Ginu at kakabus king sabla rang problema. Malapit ya ing Ginu karetang miminalub, at keya lang sasagipan detang milako kapanayan. Ibat king sabla rang problema, ing Dios kakabus no ring taung makatuliran. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ligaya't kapurian keka. Payapan na la, makasadyang makiramdam keka, magsalita na ka, magsalita na ka, alipan mu makiramdam ya. Ligaya't kapurian keka, Kristong Jesus a Ginu mi. Ligaya't kapurian keka, ligaya't kapurian keka. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus ngana karing keyang alagad, E kayu gagamit dakal a amanu a alang kabaldugan king kekayung pamanalangin, antimo ing daraptan da ring paganu. Isipan da, king pamangamit dang dakal a amanu, malagwa yang makibat ding dios da. E kayu makiapus karela, uling balu na ning kekayung Ibpa ing kekayung kailangan, bayu yu pa aduan. Manalangin kayung anti kanini: Ibpa ming atsu banua, samban ya sa ing lagyu mu, ika sa ing magari kekami, mipamintuan ing kaburian mu keti sulip anti banua. Ibie mu kekami ngeni ing pamangan a kailangan mi king aldong iti. At patawaran mu la ring kasalanan mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. At e mu ke paisaul king mabayat a kapagsubukan, nune ikabus mu kami king marawak. Uling nung patawaran yu la ring mikasala kekayu, patawaran na kayu naman ning Ibpa yung atsu banua. Nung e yu la patawaran, e na kayu naman patawaran ning Ibpa yung atsu banua. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun pu. Kaluguran kung kapatad, hong dyang makapiak, hong dyang matudtud, lalu na kareng legionary siguru ampo reng deboto nang Apung Antu, balu taya ing panalangin a ini. Anak ta pang malati keng katesismu kareng religion classes, tiru da ne pu kekatamu ing Ibpa mi, ngana. Ing Our Father, ne pu. Meron neng kai, mangapakaili ka potang ating mangadi. Ngana nitang metung anyang man-interview ku karen pung sakristan, kareng knights. Sige na mu, ngaku, pangadyan me ing Ibpa mi. Siya, balu ne. O neng anyang karilasakit ang bandang tauli, at igapus mu kami king marok, ngana. Nanu, ngaku, pagapus ka keng marok? Keng kang, buri mu manatili na ka keng karokan. Kaluguran kung kapatad, at ne king kasanting ing panalangin a tiru ning kekatamung Ginu, ngana pin, it is the most complete. Yan pin na pu kanu ing ganap panalangin, e gana-ganang sangkap ning metung a panalangin atyu na la. Anya pin, potang mangadi tamu, kilalanan tamu na e ya pu cellphone ing gagamitan tamu. Kasi pu kanu ing cellphone, neng kai, kailangan atin kang load. Kailangan full ing battery mu. Kailangan atin ka signal, ngana. Kasi sung manalangin tamu pu, balu yu, na ing Ginu, He is everywhere. E mu na kailangan ing masikan a signal. Pane yang masikan ing signal na, ne pu. E kailangan ing load, uling ya mismu, open ya ing kayang linya kekatamu ngan. E pu kailangan mu naman ing, ining, nanu itang katlu tamu, signal, load, ampong, nanu? Mewala ku, pero balu ta ne pu kanita. Itang kekatamung pisasabian na ing Apung Ginu, it's always an open line. E me kailangan pin ing masikan a signal, e me kailangan ing load. Kailangan mu your humility. King ebanghelyu, me-struck ku pu ketang sabian na kekatamung, e ka dakal a sasabian, ngana, kasi bayu mu pa inawad king Apung Ginu, balu na na nung nanu ing kailangan mu. Ing buri nang sabian, e ta na mangadi. Balu na ne nang kailangan tamu. Pero neng kai pu akakalingwan tamu, metung yang aspetu na ning panalangin ita. Ibie mu kekami ing kakanan mi king aldo iti. Siguru naman pu anggang apunan atin na kong pamangan, ale. Ika, atin na ka? Atin na. Buring sabian, makasadya na pati apunan. So, binye na ne ing pamangan king aldo iti. Anya pin rugu, o yan, balu na na ning Apung Ginu, bayu ta pa aduan. Nanu ing e na balu ning Apung Ginu? Ya pin itang manyawad tamung tawad o ali. Ne pu. Ita. Kaybat kanita, mamatawad tamu karing aliwa o ali. Ita e na tatalnan ita. Ne pu. Pero ing kailangan tamu, balu na na. Itamu ing makibat kanita, itamu pu ing magdesisyun kanita. Potang manyawad tang tawad, agyu tayang patawaran mu naman ing kapatad tamu, o ita ing mumuna. Ing pangkadwa, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing banua, mekad mipapamintuan ing lub na, pero keti sulip, agyu tamung sabian kaya, ikayu pung malyari buri. Balamu mo ing sasabian tamu, ikayu na pu ing bala kekami. Nung nanu man ing desisyun yu, tuki kami. Andiang masakit? Na, andiang pang mabayat, ne pu. O, yan ing kutang. Anya pin, potang mangadi tamu, o ini pu, ing dinan tamu mu namang pansin, itang ipanwala ta king Apung Ginu, ing kaburian na, ya ing matupad. At king katataulian, ing kikilalanan tamu, ya pin itang wa balu na ing pamangailangan tamu. Pero kaybat nang binye ing pamangailangan tamu, pasalamat ta kaya? Purian ta ya kaya karening kekatamung tinggap a kalam at bendisyun ibat keya? O reni pu ring kutang. Wa tutu neng kayi, we focus so much on the "Give us this day our daily bread." Pero ngaku pin kekayu, perfect example ya ngening aldong a iti, siguru pu megalmusal tamu, meugtu tamu, pati na ing pamangan ta ngening apunan atyu na. So, ing pamangan king aldong a iti, pigkalub na na ning Apung Ginu. So, don't worry about it. Ing kekatamu pung pigagap potang manalangin tamu, ya pin ita. Patawaran na kata ning Apung Ginu 100%, uling mapamakalulu ya ing Dios. Itamu, mamatawad tamu. Ane pu kasanting ketang minunang panalangin ning Ibpa mi, disan ke pa ini, "Patawaran mu kami kareng utang mi keka," ngana. "Anting pamamatawad mi karing mika utang kekami." Nung utang ya, nanu ya dapat? Bayaran. Ale? So, mamayad tamu king Apung Ginu at mamayad tamu kareng kapara tamung tau, lalu na karetang apanasakit tamu, karetang mesugat kapanamdaman pauli tamu. At migit king sabla, itang katataulian, pane sana, ing bie tamu is always a life of thanksgiving and praise to God. Kapurian, kapasalamatan king Apung Ginu. Uling matutula ya ing Dios, pota pung biasa tamung pasalamat karing tinggap tang kalam, at matutula ya potang ing deng labi tamu mitmu lang kapurian keya. O yan pu ing bie tamu bilang deboto nang Apung Antu, lakwas na pu ikayung Legion of Mary, ne pu, na ing kekayung obra ya pin ing lingapan at dinan maragul a pansin ding miyayaliwang male-left out, den pung taung mipapaimburisan, lakwas da reng masakit, makasukul, den pung mete, ne pu, o ren ding kekatamung pigagap, o ren ding kekatamung sosopan, at palage ku pu, o ini pin ing pamamayad tamung utang keng Apung Ginu, potang gagawan tamu ing kasuyuan a iti. Kaluguran kung kapatad, ikayu pung Legion of Mary, ikayu ring ausan kung the silent worker in the parish. E ko pu tutuklu kening altar, e ko pu makakua ketang kamera a ita. Pero ing obra yu, yapin pu ing tune makabanal, ing tune makaibie king parokya, uling deng pantunan tamu, den pung lilingapan yu, ila pu ring mas makalunus a kabilian kekatamu. Isundu tamu pu ing kasuyuan a iti, isundu tamu ing pamanalangin, ban kanita ing Dios, pane ne sanang patnubayan, gabayan ne, at panlualu ne ing parokya tamu, ing Mayap a Pastul kaniting ka-26 nang banua ning keyang pangaparokya. Den pung Legion of Mary ngeni, agkatan da kayung talakad. Duku kayu pu para king panalangin. O Ibpa ming atsu banua, pinili mu keng maging pakamalan mung balayan, at tinipun mu kaming mibie-bie king lub niting parokya na ning mayap a pastul. Ikatula mu sa ing sabla ming pamagmalasakit, pamaglugud at pamanyuyu king kekeng pamanyamba at kararaptaman at amanu bilang miyembru at mamuntukan na ning Legion of Mary 1 and 2. Ipabal mu ing kekang bendisyun kareting kekang Legion of Mary at ipaintulut mung ikatula mu la. Antabayanan mu ing karelang pangibut king sala ning kekang Espiritu at saupan mung magobra para king kekang ikarangal at ikaligaya, para king ikasaplala ning kabilugan mung balayan. Ibpa, pupurian mi ing lagyu mu, mangga man king alang angga. At antimo pung pamananggap king pamibayu ra king kasuyuan, anting Legion of Mary na ning mayap a pastul, palakpakan tala pung masikan. Mayap a oras pu kekayu ngan. Talakad ta pu. Kaluguran kung kapatad, misasanmetung tamu ban pagmasusyan ing ganaka ning kekatamung Dios. Manalangin ta keya, ban ituru na nung nanu ing dapat tang gawan. Ngatamu ngan pung sumabi kaybat ning balang panalangin, Ginu, gawan mung panibatan ning kapatawaran mi ing kekang lungkut at kasakitan. Ginu, gawan mung anting kapatawaran mi ing kekang lungkut at kasakitan. Para karing makalaganap a iglesia, maging metung ya sanang taimtim, manalangin a balayan, ipanalangin ta king Ginu. Para karing sablang bansa, ing kayarian ning Dios, datang ya sa karela ngan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papamungan mu king bie mi ing kekang amanu. Para karing daralan kasakitan, akit da sana king pamanalangin ing kasnawan king karelang kasakitan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papamungan mu king bie mi ing kekang amanu. Para kekata ngan, mabiasa ta sanang mangadi, nung makananung dapat, mangading parati at tapat, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papamungan mu king bie mi ing kekang amanu. Tanggapan na sa ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, yuli no sana king kayarian ning maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, papamungan mu king bie mi ing kekang amanu. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa ming atsu banua, king kekang ganaka, ipagkalub mu ring kekeng panalangin. Datang sa ing kayarian mu karing pusu ring sablang tau. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa mi miglalang, ibat king sablang pigkalub mu kekami, iyampang mi keka iting tinape at alak, para kekami maging pamangana sana ning bie alang angga. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Balang banua, babie me kekaming masayang panaun, a nung nu mi pagsadyan ing pamagmasusi king pamailasa, kamatayan at pamanyubli nang mebie ning mibayung pusu at kaisipan. Ibpa, ipagkalub me kekaming espiritu ning malugud a kagalangan keka, at ning kusang lub a pamanyuyu karing kapara ming tau. Kabang gaganakan mi la ring maulang mepalyari a minye bayung bie kekami kapamilatan nang Kristo, migaganap kilub mi ing larawan ning kekang Anak. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngami ngan pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios kang mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning kekang Espiritu ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamailasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti, a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Itangan pu. Ginu, king kekang krus at pamanyubling mie, kinabus mu kami. Ika ing talapagligtas, ika ing talapagligtas, ika ing talapagligtas ning yatu. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santo, lalu na i San Antonio de Padua, a mematula keka king kekaban ning panaun, layun purian da ka at paligayan, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. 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 King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus ta pu karing amanung tiru na ning Ginu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu, keti king yatu at king banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami Ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan, kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, a agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit, e ra katanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming bansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da, iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtugulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Panalangin kang San Jose, itamu ngan pu. Bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria. Keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung. Keka i Maria, binili ne ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tayran mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ike sanang tatanggap kaniting sakramentu, makapagtimpi kami karing makayatu ming nasa at sumulung karing bage makarikil karing banua. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Salamat pu karing akayabe tamung taga San Anton, kaniti pung kaduang aldo na ning kekarelang Triduum, at makanyan mu naman karen pung kekatamung Legion of Mary 1 and 2, king pamibayu ra king kasuyuan, king parokya na ning Mayap a Pastul. Salamat pu. Bukas pu, den pung katekista, ila pu ring kekatamung mag-renew. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ing Birhen Maria. At kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku, alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anting gingkas mung amanu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. At ing Divino Verbo mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat ning pamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie. Alang-alang sa pu iti, king Ginu mi muring Jesucristo. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a sisilim pu kekongan.